trahadónan di prison i nan ta den pleno selebrashon full e siman aki. Nan ta ehersé un trabou sumamente importante, no solamente pa e kadena hudisial, pero pa pais Aruba, i hopi bes nos no ta para keto serka esaki. Hopi bes nos ta kere kombatí kriminalidat ta solamente hasi un investigashon, perkurá pa e malechornan wòrdu será, pero realidat ta si nos kier evitá ku e personanan aki bolbe kometé un fout, dus di e forma ei tambe kombatí kriminalidat, e ta importante pa e personanan aki por reintegrá i resosialisá na un manera eksitoso i e ta danki na e esfuerso, e dedikashon, e sentido haltu di integridat di nos trahadónan di prizon ku esaki mas i mas por bira eksitoso. Pues di e banda aki nos ke gradisí nan, deseá nan hopi éksito tambe den e siman aki ku nan ta selebrando ku nan koleganan di Sint Maarten, Boneiru, Sürnam i Kòrsou ku ta kinan presente na Aruba tambe i nos ta deseá nan hopi éksito pa ku esaki.